Patakali pano olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr. Magatha Chakwera ali ku chigawo chakumpoto kumeneko ndithu akuyendera ntchito za boma komanso ntchito zina za chitukuko. A Samuel Wara akuwapempha president kuti pamene ali kumpoto asayetetsa kuti akafike pamalo pamene panagwa ndege imene idapha olemekezeka vice president wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima komanso amalawi ena 8. Ndakunena kuti president atakafika pamalopo komanso kuwalola amalawi ena kuti mwina azitha kukaona kuti kodi ngozi itakhala bwanji, mwina kapena kukayikirana kumene kulipo mdziko muno kukhoza kuchepa. Tiyeni limodzi pano pa Voice Box kuti Samuel Wara afuna kukambapo za mtundu wanji pa za ulendo wa president ku chigawo chakumpoto kwa dziko lino pano pa Voice Box. Yes, my comrades. Good evening, Maswera Bwanji kumene muliko. No, ine kunzimba bomba andaswera bwino kwambiri. Onera ati alendo ndi akuchuluka kwambiri, my comrades. Sindi kudana nawo chikwa alendo ambiri amene akubwera ndi anthu omwe kukhala ngati tikamacheza nawo amaona ngati kuti we share a number of issues and some concerns about the future of this country. Comrades, zambiri zikuchitika zabwino. Malawians don't lose hope. Ntchito mulungu atigwirira kale mmene mkonera papa. Of course, the president is in the north. As that MCP amulandira president malole ambirimbiri kumulandira president wawo the whole region ndiye agona mu mzuzu. Please take care of them. Ndi amalawi anzathu ngakhale ena mwa iwo ndi mbuli mwina angotengedwa osaziwa chenicheni chimene atengedwera. Ena mwina amangova history kuti kuli president wawo ku Malawi Lazarus Chakwera abwera kuzamuona. Enanso adakali amantha kuti munthu akhala president amakhala ngati mungelo wawo ndi nkhanza zimene zimachitika kumbuyo kuja ndi chipani cha MCP. Ndiye kubwera kwa anthu ambiri mu mzuzu ena ndaona mkuwazuzula anthu a MCP. Akalowa munsika kapena mukakoma nawo mshoprite mungoti chikangawa basi anthu aja kukhala ngati akuona ngati akukhumata. Ndiye mphamvu ya mulungu imeneyo. Mulungu akati aonese chinthu chimene chalakwika anthu kungoti chikangawa jalimanena zija kwacha chikangawa kwacha nthongwa aliyense akuziwa chimene akutanthauza. So let me tell you, comrades, the disparity about this presidency. Achakwera pamene ali disparate kwambiri ngakhale usha pretend ngati mamuna kwa pasi pa mtima. I know he's feeling the heat. Anthu akumpoto ndifa ukali kwambiri. We are not a happy people. I mean, northerners and the people Malawians are living in the north. Chikwali kati akumpoto kanga tukuzisankhira tizingokhala ziongo zathu zachitumbuka zomwezi koma ndi achingoni. Koma Malawians living in the north, they are not happy with the way things are happening in the country. Choyamba tinaluza msogoleri wachi vice president watu Saulos Chilima yemwe anali vice president wa Chakwera. Northern region people who are living in the north are not happy because imfa ya malemu Saulos Chilima nasatira ndi imfa ya Rafu Kasambara. Imfa ya malemu Saulos Chilima inakhala ngati yachepesako ululu maliro a Rafu Kasambara, the comrade. That means the people of Nkatabe and the people of Muzuzu and the people of the north are not happy when we connect the two dates. Nyifa ziwiri zimene zachitika ya Rafu Kasambara ndi Saulos Chilima. Onse kungosiyana masiku awiri ola atatu mkumwalira munkhani zosaoneka bwinobwino ya. So we northerners, we wanted a good speech from the president. Of course, both Maliro, they were honored as state funerals because even Rafu Kasambara mpaka ndege inauluka nditu ya MDVF. Ndege omwe inanyamula marumenza Rafu Kasambara ndimene inanyamula Saulos Chilima kukaika kuli chete. Zizomwe, when we connect as northerners, we need a reader who can try to justify the two dates. Imfa ziwiri zachitikazi Rafu Kasambara ndi Saulos Chilima amene anafera anthu amene wawa ndi chinchomwe anzathu amene ali bomo la Chakwera ina kuziwa kuti Malawi we needed a good explanation of the coincidences or the coincidence that happened pakati pa imfa ya Rafu Kasambara ndi Saulos Chilima. Nzizoti Malawi silikuti kabati ngamasangala nazo kumaona ndale zathu kusogolo minus a good explanation from government kuti anthu awiriwa
amakondana kwambiri pamoyo wawo, amagwirizana, wina was an advisor wanzache, wina onse amadarasa onzache pa zinthu zambiri zomwe zimachitika. So imfa ya Rafu Kasambara ndi SKC anthu akumpoto ambiri ife sili osangalala, chimodzimodzi amalawi anzathu amadera enanso nawonso osangalala. Ndiye kubwera kwamene kwabwera vice president athu achakwera mu mzuzu. Of course he's a man, ndi mamuna nayenso mamuna anzako mpachulu. There's so many things that have been happening in the north within a short time. Taona marales anthu andale kumabwera kuno, taonapo zambiri zomwe zachita kumpoto within a short time of ujeni, paka kumangidwa abusa athu kumangidwa SSP pa nkhani zokhuza ndi ndege, zambiri zomwe zachitika. And achakwera amene abwera ku mzuzu, of course ali ndi moralo yawo, chipanji chonse chimakhala ndi anthu awo, koma ifeyo anthu ozindikira kwambiri kumpoto kapena anthu akumpoto. Kaena amene kuti ayi mafumu alandira achakwera bwino, mafumu ake ati mafumu akumpoto ndi mene amakhalira. Fumu ngati malimbana nayo, ngati fumu imakhala fumu chifukwa cha anthu ache. Ndiye ngati fumu mwina ikusangalala anthu sakusangalala, ndiye fumu imene yoyo imakhalanso gulu limodzi odedwa ndi anthu ache omwe. Ngati kumpoto kuno panopa mafumu athu makamaka mafumu akumzimba, little do these people get they are respected because of what they do. Zochitika zimakhala ngati kuti mafumu athu akumpoto, they are far from the people, they are far from reality of politics imene imapangidwa pakati pa anthu awo. So when you hear that a president ali kumpoto kuno, ena msamadandalo ti ayo anthu akumpoto mwamulandira bwanji? Iyayi uyu president tamulandira, amulandira amene amamulandira. Ine nena kale, I'm not one and part and parcel of welcoming this man here in the north, because I've got my own issues that I do regret sometimes having campaigned for this man in 2019 and 2020. To me, it still remains my position is the same. He's not a good man. Tikabwera nkhani ya ulamuliro wa ndale, I don't like this man. But as a human being marrying from the north, yeah, mbakweni witu wakumpoto achakwera. Kweni for me, I will not. I repeat this. And this is just deep down from my heart. Maybe also Michael Usi will be here. The vice president also YTM akaraso kumpoto kuno. Tionaso the people how Usi is going to behave, because Chakwera and Usi have been on the top agenda yakuno kumpoto. These people are not good people. Chifeni vice president anthu ambiri akumpoto taonesa kuti anthu awiri wa president da vice alipo ausi. They're not people that are loved by northerners. Panopa mene zinziliri. Because we're in politics, to be honest. Komanso pa umuntu tikona umuntu wawo ndochepa. Ngati ausi nda president sakaona pamene panagwa ndege, ndiye kuti achakwera chimene abwera kumpoto mwina za kumthethozo ndi zina zotere. Koma otherwise most Malawians, most people, most northerners anthu akuluakulu oziwa maliro mene amakhalira, achakwera chikanaka chinchoyamba asanapange china chilichonse akanakaona pamene panagwa ndege ya vice president. I think that's what is supposed to be done. And say a good word. Akaone mene paja panagwa ndege paja. Ndege nali yao is a commander in chief. Shuka no one has gone there kukaona pandege paja. Because antena manauti ai muntuna sakakaone panagwa ndege paja manas the president kuti akaonepo. So as pani ayutema nese akaonepo anakanira. Achibale achilima kuti akaonepo anakanira. Chufuka maembekeza kuti achilima tani, amina chakwera tani, abwera akaonepo. So mena likumpoto kunoko inecho yamba chimene maembekeza ukaona pa ndege paja kuti akaone kuti ndege inagwa bwanji ya vice president. I think even ali msogolo wa ziko lilonse, that was going to be a must to go and see where the wreckage ya ndege inapachima pamene ili paja inagwa paja. Mwina chikanaka chinchambwe cha ulemu wawo kuti akaonepo. So akakaonapo president aipaja asegreso anthu ena tikaonepo so bwino kuti kodi ndege jamene nagwa pamoneka bwanji. Palibe zachi CCI because everyone in that plane died. And two, kukamabwera investigation, kukamabwera report yali kugwa kwa ndege uchi, amati kandi picture ndi ndege ikonekera ndi mene report itabwerere. Because we are so suspicious about what happened to that plane. Ambiri ndifo kaika sanamizane yayi. Amalawa ambiri ndo kaika mene ndege ja inagwera. Ndifo kaika. That's why mina tikulankhula pambali. Komanso wina sagati rese kulankhula pambali because pandege paja amene tinafika pofe. Poyamba penipeni. Tinafika pandege paja. Tinafika hapo. Tikuyembekeza report kodi izayimba zimene tinaona ife kapena zina za ngati report ya boma ituluka
chikanakhala mwina cha chinsisi ripoti ya ndege chakanapezeka ndi asilikali koma anthu amene anapeza ndege tinali amalawi omwe timasita pamodzi ndi asilikali. So for Chakwera coming to the north choyamba ine chimene ngaone before asanakuma ndi winthu inali yense mwina mawa akanalawirira kukaona pene padagwa ndege pacha. That's very important Malawians. Tikhale pa umunthu si ndale zoti tizipindana inde udindo umakoma kukhala president koma pena pali kumachita understand mmene tikulira choncha Chakwera ina kumamvesa kuti why are we Malawians crying? Why are we still mourning SKC? Why are we still mourning Ralph Kasambara? Chifukwa chani zikutiwawa kwambiri because these people who died we loved them so much. Tinakonda kwambiri. So some people are calling me call their president sapita kwa yeah our president say must akole pa gwandege pacha because kumena kwa gona kunkhatabe that lodge ili kunkhatabe Mzuzu State Lodge it's in Nkatabe district kumene kuna gwandege. So the best is kumana mafuma Nkatabe kuwape pesa kuti ndege inagwa muchigawo chawo. Komanso when we come to politics of the north the people of northern region more especially people of Nkatabe they're the most affected people politically. Kuyama nthawi ya Nzungu anthu aku Nkatabe they lost a lot of their sisters and brothers. That's why Matias Deti makumbukira Nkatabe. Chimodzimodzi the death of Chilima Yachikaso in district ya Nkatabe. Therefore it's very good or it's prerogative for the two people the president and his vice kutaka pane panagwandani panafera vice president anthu ena aja 8 amala omwe tinakonda kwambiri. May their soul keep rest in peace. So comrades, this is what I can just share with you. So mkamaona anthu ena mwina akumati kwa president mu Mzuzu it's nothing. It's the behavior zimene a president a vice wakonesa pa nkhani ya maliro anthu awiri Ralph Kasambara and SKC ndi anthu ena mndege mucha. We are so suspicious about everything. We are so skeptical about everything that Chakwera kupanga ndi vice president ndi akula boma because we are not getting palibe mawu enene kuti tikukhutira nawo kuti asogolera Chakwera akukambapo za nzeru kuti zimene akukamba Chakwera zikuonesa kuti iwo andichisoni sitikuonapo ya. That's what I can say. We are not seeing anything from the state president being a reverend. Sitikuonapo kuti kapena zange ena mukhutira koma na ineyo mmene ndikuonera pa ineyo ngati Samuel Wara I don't see anything. I don't see any remorse pakati pa Ausi ndi Chakwera. Ausi chikhale pa mpando paja sakuonesa kuti kapena wizawo anamwalira pa mpando mene akhala poja Chakwera sakuonanso kuti kapena zanga anandika boma anamwalira and Chakwera ndi Ausi they forget that the members of that party are UTM komanso the general republic of Malawi. I mean the general public of Malawi anthu aku Malawi tikuyembekeza kuti Chakwera alire bwino maliro. Oh, what I'm saying is maliro amene wa vice president ndi Ralph Kasambara sanalidwe bwino ndi asogolera athu ayi akumagamba zama commission of inquiry. We are not interested in those things. We just need Chakwera tisi akaone panagwa ndege paja kakakesa misozi tione kuti Chakwera akuliradi koma ngati sapita kona ndege chakungobwera kumpoto sona ndege kuti chone ndikuona pa zonse zimene abwera Chakwera mwina zapanga kumpoto kaza mtheto ndi zachikhalidwe zomwe it's not even a development thing also mwina zamthetho zikanakhala kwina sakanapanganso mwambo manager kukumbukira president vice president mene anagwera papa mafumu akumzimba sakanapanga zamthetho. I already said about this kwangoti mafumu athu mwina adyera kapena kusauna kusogolo. So a president abwera kumwambo wa celebration wa chingoni pamene anthu akumpoto tidakali kuli south of Chilima. We cannot be forced to go to Mteto and celebrate Mteto with the president kumene kuja we can't unless the president atuze bwinobwino ulakaone pana gwandege cha kunthungu mwambo wa chingoni wa anthu apita kwa panopa it's too late because tikona makampeni language akupitirira. People are campaigning ena ukucha campaign za utakawine usonga wakawine mipando convention billions of kwacha have been splashed akumwaza drama even amene abwe zanda Chakwera mu Mzuzu akulanda ma 2 million ma 2000 kwacha koma chofunika kwambira Malawi choyamba chena Chakwera sanafike mu Mzuzu mwina kanafe kwaona pacha akaone pa gwandege pacha. Moreover there is security kula serikali ankhondo amene akupanga guard that place. So ngata Chakwera so pita pacha I'm speaking this not as Chakwera as a president but as a human being. Chakwera must go there kukaona pana gwandege vice president and after that I say grace anthu ena nafe tikaone pacha pana gwandege munthu atima mkonda kwambiri. No one can stop our love for SKC ngakhale na mwalira
No one. Paiba ngatirese. Even achakwera kwawo anthu amamwalira. Mwina bambo awo agogo awo nawo sanamwalira. Koma this is the thing that the president must do of this country. There's no way you can talk of development minus kulira mokhutira nyufa ya vice president. Never. Kamukoza niseu kachani. Pampande pagwa ndege paja Chakwera akafikepo ndausi. Akafikapo Chakwera chite declare amalawi unafe tikaonepo pana gwa ndege paja. So tinokati ndi wrong picture mutu mwatumu. That's why tuganza mwa upando. Kuti mwina china yaki cha chilendo cha chinyengo chinachitika. Ngati Chakwera sapita kola pete gwa ndege paja kumpoto kuno. That means na feso campaign yatu kusogolo zaka yo cheap. Tizingoti akati kwacha uta kauneni ndege kayo chikangawa. Ndeti zanga uti kwacha. That's what will happen. So this is not good. It's not good kuti president mwina ati kwakonda ine mpela peka Chakwera ndi makonda kunga kesi ndi kwakonda kuti abwerezeso kukhala so msogolo wa ziko pa 2025 hayi. Koma just as a human being the way he looks. He looks so humble. So sweet when you look at the president. But the thing is kantima kaone mene tukaika kuda Chakwera mina jandi awawa. Ntaza tima natu kuda Chakwera wawa. Ndi twini brother wa Chakwera jatina na opposition because the way he's behaving since he became the president. Umuntu kanga tukuchepa. Kaya wansanga mana mkona bwanji. But ndikona kuti umuntu kuchepa nditu mwa Chakwera. Even the divisions that are there, amene kanga aina kona kugayu kana mwitemu kakene sindi kuona. Tukona ngata Chakwera is by doing that. Kusokoneza of chipani cha vice president. Which is not good Malawians. Tendi kale ndi umuntu. Timakamba za umuntu pa campaign pa zitose timakurukira. And this time Malawians, let me tell you, receive the money zimene akupeleka zatuwa. IMCP yagawa ndalama zilande ndalama. Kandi Malole zikwera. Chachikulu Malole asachite ngozi. Chwaka chita ngozi tu simzaona ndalama za kubwezerana. Andisa Malawi panopa ndikuze ndale zomate kukwera matrack. Kumaka ndira msogolo wa ziko. Mukapanga ngozi mkamwalira, it will be difficult for you to recover the money kuti mukachire kuchipatala. Komanso nthawi ya mnyonyamula anthu Malole inatha ndi ndale zachikale. Mumanyamula zikazi ayi ache mmanyumbamo. Mukagoneka mklasi. Kumazizira kumzuzu masiku ano. Azimayi kukazizira, they need to sleep with somebody pafupi. Azibambo kazizira, they need to sleep with somebody pafupi. Kodi maklasi mene mugona azimayi. Ndi azibambo okwatiwa. Pali chitetezo cha mtundu wanji. Chikwa mamuna ndi nkazi sangakhale pamozi. Usiku wonse osaganizana zoyipa. Ayi. So Malole ngati anthu akupanga take people. Ndi kuziza kuli mzuzu just to welcome the president yemwe ziko ndirache. Sakuchoka ku England akuchoka ku Lilongwe kubwera ku mzuzu. Basi Malole achoke kuchitipa. Amalawi this type. That's why I'm searching for a good leader. Let people of Mzuzu welcome the president. Kaka kapita ukalonga president, tasiyena nthawi ukalonga kala ndiye president. Osati kuti anthu achoke kuchitipa ndi Malole kukandira president. Pali phindu lanji. Chwa phindu la president upanga chitukuko. Instead of people coming and appreciate or welcome the president Mzuzu, osango apangira misewu yabwino bwachi kuchitipa. Kaka kunoko amatenga ingoma yakunzimba kukalendera president mu ujeni. Osango ika ndama zimene, osango ika taramaki kukuyedingeni bwachi kuchoka ingoma. There's so many things. Even drama zile and Malole drama zile zikone good failing people kukangulanda president Mzuzu when he is coming from Lilongwe. Lilongwe is less than 500 kilometers. It's less than 400 kilometers from Mzuzu to Lilongwe. Pafupi kwambira papa, almost less than 500 kilometers. Munthu akubwera uzacheza kumpoto kuno. Basi anthu Malole bwe vakaona president kuti kumpoto kuli vanthu tikumtema president iyayi. A president is loved when he's doing good for the people. Kumamizi kwa huko osati anthu akwere Malole kubwera mu Mzuzu. Ndale za chimizi zimene. That's why what MCP ndi chimani cha chimizi. So comrades ena mkufusa mafusa mbili. Anthu akusokoneza ziko lathu kuti samaende bwino ndi omwe wachikulirewa the state president. Ndamene akusokeza ziko lathu kuti samaende bwino. Ziganizo zawo sizogwira. Ayi. Achakwera ziganizo zawo zongopatula. Choncho afika mu Mzuzu kukada agona mawa kucha. He will not think of another human being apart from himself and the family and the people. Amadinawo cabinet, which is the problem with this president. So Mukuma Dandora, this is our country. We can't let a weak leader to rule us for another 5 years. 5 years he made a karata kwenda mu office. Malawians, we have suffered. Ngakale wa masha pretend ngatisa kuva. Jendi ntima wao wachakwera kusanza. 5 years Malawians will be suffering. We can't pretend today good the man is good because he has visited the north. We Northerners have got a lot of problems, kumpoto, a lot of challenges. We need somebody when he visits a place like Northern region. Aziboesa ma solutions ama problems atu.
azibwelesa kutesta the anxiety in us. But this man, he brings anxiety to us. He brings skepticism to us. Thought of doubts. Mena abwesa Chakwera kabwera kumpoto. You meet the wrong people. The same people amakumana nao mafumu achalichi. I don't know what they discuss. He's not changing anything. He's tour of the north achakwera. Samasinda chili chose kutabwera kumpoto president njenjenje. The same things. No new things that Chakwera can tell the northerners. Even Kenya Chitukuko, even federal system of government. I don't know what sort of a man he is. So some people in the north, this man is failing. And why we are saying the failure is because we gave him our votes. He never came there from heaven. Never. And he was not created the way Jesus. He never came to this earth the way Jesus came. No. The only thing that we respected him, we know that we gave him votes. And we wrongly gave him some votes. Had it been, we knew treating us northerners, the way he's treating us. And I wonder why some other people, the key people in MCP, I'm a pretending that if enough. If we were campaigning hard, because we are not sleeping in the homes, trying to check data DPP are going part. DPP are pangachan. Even tapping phones. Intelligence also DPP international capture. And today when government pretends not to listen to us, the people, the foot soldiers, even praying hard as Busa Mene Akumangidwa. Alliance. People prayed, fasted. And Chakwera comes to the north as a hero. What about Azhatu Amene Akunamis daughter Amangira nyumba za makono kumanda? Oton Chirwa Museum ilikuti. Chakufa Chana Eugene Moserium ilikuti. Nothing. So antena mkulanda hata mpokera president mwakumpokera tuwachita vichi wa yafundo uli ya zeru. Wacha wafundo uli ya zeru Chakwera. Anyway, comrades, I'm saying this because sometimes we people mumati ya mumaopa. Muntu tinampasa vote. Mara muna ziko anazo tizivotera muntu every 5 years. We gave a vote to Chakwera. And Chakwera never helped us since he went into office. Tungona basi madiru moment kungona ma minister no cabinet reshuffle kuchosa muntu akale kusanchita osa mchosa, not even bringing new people in the cabinet with new ideas. But tungo kala ndale zongo kola na kulana. So this man who is in the north is our president, yes, waziko by virtue of the constitution. Koma kalidora Chakwera sila no. You have to know northerners. Though he married from the north, Chakwera's behavior is not good at all. Kumena alikuwa ziziwa kutanzati nkaro walije mlongozi huyu Chakwera. Waje na nkaro yai, no respect through his cabinet ministers. Everyone in the cabinet, ango kangati, it's a cabinet of hooligans and crooks. Cabinet Chakwera. Even the people, the northerners that are in that cabinet Chakwera, look at them, the way they behave. Some they behave like mafias. They care little about anything that is happening, anything negative that is happening about our region, northern region. Basi wakusekela kahandi sanduna seyo yaninge mvukenge. Imwe para mwana sugar na sikuli ya sugar. Chimbuzi nchimo tukamanja fresh in chimbuzi basi. So comrades, when the president here, whoever is going to meet the president, akauza president Chirungamo. Kuseti logic kulia chambo na matochi. Tell him the truth. We need a leader in the north wochangamuka. And in 2025, we need a jacked up leader. Oza zongo tia tisangewa ka huyu, haya wakasopanga. Ndane menesa mapempera siku lapasi. Taka sima pempera sibu zitamwana karekare ena. So what I'm saying here is in the north, I'm expecting the president to go and see pale panagwa ndegeja. So akakapa tione mawa hata nina Chakwera. Mina Chakwera mali otukora ngati sana lile billboards. Sana naone pana kwendeke paja. Mimi anavulala Nyamata ujeni vice president. Akaonepo. Then a president akakone pene paja sinchito yao. Inu. Tili kwa opposition na president anapita kumalilo kwa kala pampasa. Then man vice president wao sengapita kwa pene na fete. Chakwera used to go kuvula sapa rukapa pampasa ngati muntu wamba. Ali kwa opposition. Ndele lagepele kwa pene na fete president vice president wao. Ndiye basi sasa kwa pene paja nanga ino mkamwelera mara azakuganizira nini olo mkagwa marore miukwerawo woti mkande president ngati wakulephera kwa pene panagwa vice president pandege kunthungwa pompa panthungwa adusa pompo tu
Ndiye mkagwa mmarole amene akutengani kupozana ndi iwo mkagwa mkafa. Olabana akafera mulole ngoja achita ngozi lole anthu afa. Achakwera zakuona ninuyo ngati ole phakala pene pala gwandeke. Siku ndege zambiri zimauluka mwamba mutia. Ndege imodzi yokha inagwa. Andikumana kuno ndege kulibe. Ibe ni ndege. Koma ndege ikagwa ndi malo akulu kwambiri ya ndege. So what I'm trying to say, our president, Chavuta president Chakwera carried way. The man does not have that respect for the people. Even the dead soul. He promises a lot, he does nothing. Munamapanga promise kulepa upanga zenu. Comrades, I'm very sorry, but the president Gasakaona Pena Gwandege Guntungwa Puch, the vice president. This man does not deserve to promise anything about us in the north. Anything about Malawians. Deuta Chakwera Nkazarina Zodi. MCP Jati Madana Nayo Deuta Bweranso, Muzina Democracy. Comrades, thank you and give living.